شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Ramazan'ın son 10 günündeyik. Ramazan'ın ve ilin en faziletli günlerindeyik. Aziz ve muhterem kardeşler, bu günün Ramazan'ın 10 son gününün özel hususiyeti ve faziletleri vardır. Bu 10 günde iman ehli için büyük hayırlar ve büyük kurtuluşa gitmek için büyük vesilelerden istifade etmek fırsatı vardır. Aziz ve muhterem kardeşler, Ramazan'ın son 10 gününde muvaffak olmak fırsat ömrüdür. Bu olabilir bir daha Ramazan'a gelip çatmayasan. Olabilir başka Ramazan ayı gelene kimi. Başka Ramazan ayının son 10 günü gelene kimi. Bu dünyadan köçüp gidersen. Olabilir berzah aleminde olasan. Unutma ki eğer bu 10 günün faziletinden mehrum olsan, o gün sen peşmançılık ellerini çiğneyeceksen. Aziz ve muhterem kardeşler, bu son günün, son Ramazan'ın 10 gününün özel hususiyetleri ve faziletleri vardır. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hem sözleri hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin fiilleri ve hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yoluyla giden selef-i salihin emelleri subut etmektedir. Aziz ve muhterem kardeşler, bu gecenin özelliklerinden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gecesinde başka günlerden daha çok çalışardı. Bu 10 günde daha çok Allah-u Teala ibadet ederdi. Daha çok Allah'a yakınlaştırıcı emellerden, daha çok Allah'a yakınlaştırıcı emelleri ederdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka günlerde etmediği hayır emelleri bugün de ederdi. Çoklu Kur'an okuyardı, namazlar kılardı, sedeke verirdi ve bütün Allah'a yakınlaştırıcı emellerden Allah'a yakınlaşmak için istifade ederdi. Ayşe radıyallahu anha Sahih Müslim'in rivayet ettiği hadisinde buyurur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde çalıştığı gibi ibadetlerde, taatlerde başka günlerde çalışmazdı. Ve hemçinin Bukhari'de, Müslim'de gelen hadiste Ayşe radıyallahu anha buyurur. İzâ dakhalal ashr şedde mi'zarahu ve ahya leylehu ve ayqaza ahlehu. Ramazan'ın son 10 günü girdikte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izarını bağlayardı ve geceni ibadete kalkardı ve bu ibadeti yerine getirmek için ailesini de oyadardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki اَدَّالُّ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِهِ. Hadisi İmam Bukhari rivayet etmiştir. Hayre yönelten insan hayır etmiş kimidir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemçinin Kur'an-ı Kerim'de nazil olan ayetleri ilk önce özü tetbik edenlerden idi. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ahlikum nara ve kuduhen nasu vel hicara. Ey iman getirenler! Özünüzü ve ailenizi cehennem odundan kurtarın. O cehennem odu ki orada yanar. Yanar şeyler insanlar ve taşlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özü kalıktığına bakmayarak bu hayırdan ailesinin mehrum olmasını istemezdi. Zevcelerini de oyadardı ki onlar da bu gecenin faziletinden, bu gecede olan ganimetten istifade etsinler. Aziz ve muhterem kardeşler, ve hemçinin Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadislerde, nece ki İmam Ahmed bin Hanbel Musned kitabında rivayet etmiştir.
Deyir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazanın evveli 20 günü karıştırardı ibadetle başka emelleri. Bazen yatardı, bazen oyanardı, bazen gece namazları kılardı, bazen terk ederdi. Ama deyir son 10 gün geldikte ise ancak ibadetle geçirerdi. İstersen gecesi, istersen gündüzü. Ve terk-i dünya olardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonra gelen sahabeler de ve kıyamet gününe kadar onların yoluna gidenler de, gidenlerin de durumu budur aziz ve muhterem kardeşler. Sizlere hatırlattığım önceki hadislerde bir neçe fayda var. Onlardan birincisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son 10 geceni ibadeti çoklaştırmağıyla özelleştirmesi. Ve bu bütün ibadet növlerine aitti. Tek gecenin namaz kılmaktan ibaret değil. Tek geceleri müeyyen ibadet növünü eda etmekten değil. Bütün ibadet növlerini artırardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an okumağı, namaz kılmağı, sadaka vermeyi, itikafı, Allah'ı zikir etmeyi, tesbih etmeyi, duanı vesaire kim ibadetleri. Hemçinin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izarını bağlayardı bu ayda. Ne demek izarını bağlayardı? Yani yoldaşlarına yakın gitmezdi. Yoldaşlarından, zövcelerinden kenar gezerdi. Hatta vakti başka şeyle geçmesin diye. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu ay için koyduğu özelliklerdendir. Ve hemçinin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tek özü durmağıyla yetirmezdi, kifayetlenmezdi, ailesini de oyalardı. Ailesini de ibadete kaldırardı. Ailesinin de Allah'a yakınlaşmağını tövsiye ederdi. Aziz ve muhterem kardeşler, bütün müminler bu şekilde olmalıdır. İlk önce bildiğin ilmi özün tatbik etmelisin. Ve sonra ailene öğretmelisin. Ve sonra çevrendekilere. Nece ki Allah Teala Müddessir surasında buyurur: وَاَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَبِينَ Ey Muhammed! Sen yakınlarına çattır. Allah'ın hükümlerini beyan eyle. Senin nazil olanları onlara anlat. Ona göre bizler ilk önce bildiğimiz faziletleri, bizleri Allah'a yakınlaştırası vesileleri bildikten sonra ilk önce özümüzü tatbik etmeliyiz. Ve sonra onu ailelerimize öğretmeliyiz. Ve sonra yaşadığımız çevrelere, yaşadığımız cemiyetlere. Aziz ve muhterem kardeşler, kim bu mübarek 10 günden ömür fırsatı hesap olunan Ramazan'ın son 10 gününden yeteri şekilde istifade etmezse o insan büyük bir fazilet yitirmiş olar. Alçaltıcı, rezalet edici bir şekilde uduzanlardan olar. Ve bilmelidir ki şeytanın toruna, şeytanın hilesine düşenlerden olar. Ve hemçinin aziz ve muhterem kardeşler, eğer kimler bu son 10 gecenin faziletinden mehrum olurlarsa bilsinler ki onları şeytan oynatır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Fatır suresinin 6. ayetinde buyurur: İnne şeytane lekum aduvun fettehizuhu aduva innemâ yed'u hizbehu liyekûnu min ashabi sa'ir. Hakikaten şeytan sizin düşmeninizdir. Onu özünüze düşman tutun. O özünün yoluyla gidenleri, özünün arkasıyla gidenleri cehennem ehli olmağa çağırır der Allah-u Teala. Sen çalış bu Ramazan ayında, ahırıncı 10 günde ve bu günden sonraki ilin başka günlerinde şeytanın yoluyla gidenlerden olma. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur: وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ
İnneşşeytane lekum aduvun mubin. Şeytanın arkasıyla gitmeyin. O sizin açık aşkar, gizli olmayan düşmeninizdir. Kimler şeytanı özüne düşman tutmazsa, onda o zaman o insan şeytanın dostu olar. Şeytan ve şeytanın dostları cehennemin dibinde yanar. Aziz ve muhterem kardeşler, Ramazanın son 10 günün özelliklerinden hemçinin bu son 10 günde itikafa çalışmak, çalışkinen itikaf edesen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazanın son 10 günü itikaf ederdi. Hemçinin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zevceleri itikaf ederdi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber sahabeler de itikaf ederdi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da onlar itikafı devam ettirerlerdi. İtikaf, mescidde həbs olunmaq deməkdir. Mescidde oturmaq deməkdir. İbadet üçün, Allah'ı zikir etmək üçün, Allah'a yaxınlaşdırası vəsilələrdən istifadə etmək üçün. Eğer bir insan mescidde oturarsa, yatmaq üçün, istirahat etmək üçün, kölgelənmək üçün, vaxtını keçirmək üçün və yaxud başqa məqsəd üçün bu insan etikaf etmiş olmur. Etikaf eden insan bütün yayındırıcı vəsilələrdən uzaq olmalıdır. Tamamıyla işi gücü ibadet olmalıdır. İbadetin her hansı bir növü olsun. Teki vaxtını boşa geçirmesin. Aziz ve muhterem kardeşler, etikaf ibadeti Kur'an'la, sünnetle sabit olan bir ibadettir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur: وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَاَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Yoldaşlarınıza, zevcelerinize yakınlaşmayın itikafta olduğunuz zaman. İtikafta olmak, aziz ve muhterem kardeşler, geçmiş ümmetlerde de var idi. Tek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinde değil. Nece ki hadiste rivayet olmuştur ki ya Resulallah, bu itikaf Peygamber tek bizim ümmete mi aitti? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiştir ki hayır, geçmiş peygamberleri ve onların ümmeti de bunu ederdi. Hemçinin sünnede muhterem kardeşler, Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu Müslim'in rivayet ettiği hadisinde buyurur: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce Ramazan'ın ilk 10 günü itikaf etti. Ve sonra ortadaki 10 günü itikaf etti. Ve sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: İnni a'tekiful aşrul evvel eltemisu hadihi leyle. Ben Ramazan'ın ilk 10 gününü itikaf ederdim ve bu ilk 10 gününde Qədir gecesini aktarardım. Thumma a'tekiful aşrul evsat. Sonra bu Qədir gecesini aktarmak için ortada yerleşen 10 günde itikaf ederdim. Thumma utitu faqila li. Sonra bana gönderildi. Sonra bana belə vəhy olundu, belə geldi haber ve bana değildi. İnnemâ fil aşril avâhir femen ahabba minkum en ya'tekife felya'tekif. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana bildirildi ki Qədir gecesi Ramazan'ın son 10 günündedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: sizden kim itikaf etmeyi isteyirse Ramazan'ın son 10 gününde itikaf etsin. Ayşe radıyallahu anha Bukhari'nin ve Müslim'in rivayet ettiği hadisinde buyurur: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat edene kimi Ramazan'ın ahır 10 gününü itikaf etti. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zövcesi onu devam ettirdi. Aziz ve muhterem kardeşler, itikafta esas məqsəd insanın Allah'a yakınlaşmasıdır. Esas hedef, esas məqsəd budur itikafta. Eğer kim başka bir niyetle itikaf etmek isteyerse onda o zaman onun ettiği itikaf sayılmır. Çünkü sen itikafta nefs terbiyesi için çalışmalısan.
Ola bilsin ilin başka günleri bu fazilet olmadığına göre sen bu əmələ can atmırsan. Gecəni ibadətlə keçirməyə çalışmırsan ve özünü haramlardan çekindirmeye çalışmırsan. Bu son 10 gece senin için fırsatdır, nəfs tərbiyəsi üçün. Özünü alıştırasan ibadete. Haramdan çekinməyə özünü alıştırasan. Allah'a yaxınlaşmağı özündə hiss edəsən. Özündəki təkəbbürlüyü sındırasan. Ve günahların, ettiğin günahların bağışlanması için zəhmət çəkəsən. Çünkü hakikaten məhrum insanlar Ramazan ayında bağışlanmayan insanlardır. Hakikaten Allah'ın rəhmətindən uzaq olan insanlar Ramazan ayında Allah'ın rəhmətini kazanabilmeyen insanlardır. Əziz ve möhtərəm qardaşlar, əməl ne kadar Allah katında büyük olursa, ne kadar Allah katında əzəmətli olursa, ne kadar Allah katında şərəfli olursa, o kadar şeytan çalışır insanı ondan yandırsın. Şeytanlar bağlı olmağına bakmayarak, bugün insan cildinde olan şeytanlar açıktır. Onlar vəsvəsə verir. Çalışın onlardan uzaq olasınız. Allah'ın zikrindən yayındıran, sen Allah'ın dininde sabit olmağına yayındıran ne vesile varsa, ne varsa hamısından uzak durmaya çalış. Bu senin için bir fürsətdir.